Kenapa orang pesek umur panjang? Irit bernafas, Pak. Serius, Pak. Dia pengetahuannya aneh-aneh Lu aja. coba lu lihat orang kalau hidung mancung ngorok bagaimana, Bang? Kenceng kan pas kayak kapal berangkat kan. Kapal berangkat. Iya kan? Tapi kalau orang pesek tuh dia smooth. Iya. Dan kami orang pesek itu cuman menderita kalau COVID, Pak. Karena sampel kan lewat lubang hidung, Pak. Betul. Yang mancung tuh cuman dicolok sek, ditarik. Nah kita yang pesek tuh ditarik tuh agak dipelintir deh. Jadi pesek tuh emang bener umur panjang.